nkani yake imene ndabwerera pano ndi ya straight komanso tagi Makikathe Chakwera Lazarus Chakwera tagi pamene papa ndi kutanthauza kunena kuti tikupanga tagi Peter ndi Jenasa amene ali in power right now representing Malawians. For Malawians voted for Peter. Ndi muitane achakweraso. Help me tag them. Chimene ndabwerera pano ndi cha straight. Andale tinatopa nawo. Andale ndi anthu oyipa mitima, ndi anthu okuba. Ineyo chimene ndabwerera pano ndilinso ndikalata ndibwera pano kuzawerengera. Ndingodikira munanga abwere. I should use phone yawo. Andale ndi anthu oyipa mitima. Ambiri mwayo ndi anthu okuba. Ndi makamaka chimene chandibweresa pano samangana. Koma chimene chandibweresera pano ndanenda pempha una kuti mu comment section nanunso ngati sungopanga tagi Arthur Peter Mutharika and Dr. Jane Asa and tagi Achakwera and Vitumbiko Mumba by the other side is the vice president. Ndi chifukwa chonena kuti nkhani imene ikuchitika kuti ku State House kwaonongedwa. Ine as a concerned citizen amene nimayimirira amphawi. Not that I need anything in return. Anything that I need is something that I need in return is God to give me health, to continue living, to witness my fourth generation. That is fine with me. At the end of the day, as long as I have God in me, I know I'm fine. I'm good to go. Ndiye ine ndabwera pano ngati wayimirira amphawi aja akumuzaja amene anakupasani vote aja. Sindi kuyankhula mbuli izi zikumati boneka lindo mumuganizire wakuti mumuganizire ayi amene aja ndi mbuli zachabechabe. They do something for looking for favors to continue to promote corruption. I'm not talking about anthu amene aja. I'm talking about that villager that casted a vote. But he or she cannot talk to you. I am representing amene aja. Ino MCP nditero. Ndiya DPP nditero. You should come out. Mulongosole kumtundu wa Malawi mene munapangira na hando ku State House. That's what we are talking about here. Mubwere boyela MCP. Mulongosole kuti kodi ku State House munapanga na hando ndi ndani. Ndipo apita chifukwa inepa nopo apita sindi kumapanga involve ku DPP kai. No. Apita akapanga Messi, apanga Messi oka kufuna kwao. Malawians trusted Peter. It's the responsibility of Peter as in the president. Kuwapanga hold accountable anthu amene akwasankha. Because anthu amene aja amalawi sisi wakhuza akwasankha yewe ndi waja a president, trusting them. So he should stand opening his ears and eyes kwa anthu amene aja hold accountable pa zinthu zimene zikuchitika. Kozi tikayangana cabinet imene kusankha kale anthu onsewa ali ndi scandals ndabwera pazana apo kuzalongosola nkhani za achaponda amwanamveka nkhani za uyugangata ndabwera pazana video yanga yapadzana I explained. There is the responsibility of His Excellency Arthur Peter Mutharika because Malawians trusted him to give him a second chance. You hear me say so? Now, chifukwa andale nthawi zambiri amapanga matrick for them kuti azipa akulu akumaba. Mukaonesesa ku MCP kwatu kakansika na kakena kake konda kakasilenda kama konda kwa watu kwana anthu. Kakunena kunena kuti ndiye ninali mboma, ndiye olo ndikhala opanda ndatulukamo ndi chitumba kumene. Confessing ukuza even in your mizika mene mumpanga follow pa page pake. Ndi kumampanga matama. Mami, iwe mami this, iwe mami that. Saying that to a thief who is coming publicly now to confess kuti mboma motimaba. So ineyo as a concerned Malawian chimene ndikunena ndichonena kuti MCP ndi DPP ituluke publicly ilongosole za ku State House kwa khalabwanji. We do not want to hear inu mukutuza kuna mumatenga 5 billion mukakonzera ku State House. Peter this time around, His Excellency, is here now to fix Malawi.
Because everything that is happening in Malawi, it disadvantages the poor people. You understand my point? Ndiye anthu amene akunenedwa kunena kuti aononga apangidwe investigate. Anthu amene aja apange fix zimene aononga zija. Kulibe ndalama siti kufuna timve kuti ati kukutunga 5 billion we are fixing ku State House. That's a lie. Andale ndino anthu oyipa mitima kwambiri. We don't want to be hearing 5 billion is going to fix ku State House. No. You are going to hold accountable to amene amaononga ku State House iko. Akuti for some reasons ma pictures singatuluse ku State House sikujambulidwa. That's a lie. Mukajambulika ndi ntondo uja. Ife situ mukajambule State House yonse. Tulusani ma picture amene aononga. You get my point? Pa amene pa onongedwa hapo. Kaya ndi pa koma, jambulani pa koma. Ife situ kumijambulira toilet yonse ya State House. No. Don't make things harder because of spirit. Imene muli nawo ya mindset yokuba. Kaya mukuti aphwanyas TV, mukajambule pamene pachapali screen sketandi pacha, kajambuleni mutuluse. Malawians should see. And nkumaona kuna kuti ba kunena 5 billion ndi imene kunali kugwiriza na. And we don't want to hear you kuti mwatenga drama kukapanga fix. Mupange investigate. Anthu amene aja, amene aphwanya aja, they must fix. Ndikuuze ni chonchi, Your Excellency Arthur Peter Mutharika, Malawians are trusting you. You should not allow anthu kuti akupoponyeseni. You have learned. You have seen it. Enough, we are trusting you. Especially I'm trusting you from the day ya conversion. Imene muna buys and supplies the DPP. But ndikukamuchula Jane answer. That's when I knew kuti adadi abwiradi kusakonza. I did not vote for you. I'm that Malawian that did not cast a vote for you. Why? Because munali DPP imene inapita ichi. And I could not trust you. But from the day ya conversion, I said, I think adadi abwira kusakonza. Na kukabaiza DPP once. Not even mods wa DPP kuzo uroda dada organiza jani. Ku conversion nduka chula Justice Jane answer. I knew kuti this is God. Now, I am coming out here as a Malawian. Ine Malawi whether mufune musafune mundi mvesera. By fire, by force, ine mundi mvesera. Because inuyo mwakalako kunja, you know the life that people live outside the country. Kuli Malawi yena uta nango sinta malo ovutikira. Akhala kuno mwina zaka 20 olo 30 olo chisakasa chakhomo kumuzalibe. Why? Ndalama zawo is hand to mouth. It is just very unfortunate kuti tina ndi Malawi yena basongo funa kunena kuti azawalire pa social media. But the truth is kunja kunoko kula Malawi yena kuti angufuna mutapanga fix abwerere olazika khala kumuzi kwawo. So ineyo ndikunena kuti ino andale akata andale ndikale mwayamba kuononga ziko. Mukuziwana zimene zachitika ku State House. Do the right thing for poor Malawians. If all we need to see is people being held accountable. Adadi inuyo munangolumbira kuyambira siku meye munalumbira. You sweared to save Malawians. And who are those Malawians? Amene sana kuvotereni, amamina, osasamba, okuba omweyo ali mkati mwanu, otukwana ali mkati mwanu. You gonna treat and listen to all of us. Anthu asakuonongeseni because Amalawi wo amene nakwasa ni vote akudalira inuyo kuti mwasinthire zinthu. Mukawamvesesa Amalawi ambiri sikuti amapempha kuti mutenge ndalama mwapase. Koma zikanakhaso zotenga ndalama kuwapasa Malawi muna anthu 21 million. Family yonse munakatha kuitenga kupereka 1 million 1 million 1 million kuma materials amene akhala akubedwa ndi anthu andale. Koma chifukwa cha greed, it favors only almost 100 people. Amene pa undale sumumangana. Nkumazo kuti uyu ndamene wauluka ndi ndalama yakuti osamanga. Uyu ndamene anagulisa ndege osamanga. Uyu ndamene anapanga za cash gate osamanga. Uyu ndamene anagulisa national asset chikangawa osamanga. Anthu awo ndamene aba ndalama za COVID osamanga. Anthu awo ndamene adya ndalama za Cyclone Freddy. Anthu amamamizi kumavutikabe osamanga.
Ndiye ine, I'm coming out here kuti ino a DPP ndiye MCP. We are talking of people's lives here. Kalidwe ilili mumapangali, we are talking of humanity apa. Miyoyo ya anthu is involved. Pala anthu amene amapereka mataxes apa. You need to come out. Mulongosole kudziko. Because tikaonesesa bwino ino IMCP we cannot trust you. Munapanga hijack Toss Alliance. Munapanga hijack 9 weak parties that were in Toss Alliance. Iniyo ndikutenga mphamvu manja mwanu nkumala muna ngati IMCP. The truth about the matter, no Malawian voted for MCP. Kulibeko Malawi amene anapanga cast vote for MCP. A Malawi anapanga vote for Toss Alliance. Imene munapanga hijack ndikuwaponda anthu amene. Lero izi zimene zikumveka za ku State House. Olomuzibwera poera umati ya ife ndapanga ma handover bwino. We cannot believe you. Because musaiwalire zimene munatichita pa 10th June. Munabwera ndi malipoti abodza. A president anayimisa asilikali amene analo asilikali olumbira. Kunena kuti nyengo ina ili yonse ifeyo tizagwira ntchito. Anayimisa kuti they must stop a search for the vice president and the 9 Malawians that were so submissive for their country. Chakwera nakayimisa. Akuti muziduza after every 4 hours. Kunkuyo anali pamene akuti black box ili ku State House. Anthu awawa anati sokoneza mitu. They know the truth. Lelo musabwera apapa kumakanilana. No, ife ku State House tatuluka bwino. Hey, ife kutesta kuti timve kunena kuti ena amene mwina awa ali mpawa adadi muziti kunena kuti akuti iyayi tikutulusa 5 billion imene ikukonza ku State House. Ife zimenezo tikukana. Ine ngati oyimirira mphawi without wanting anything in return. Ine ndikukana. Ndikuti mutuluke ndipo mupange investigation. Amene aononga ku State House. Kaya anali makilina, kaya anali zilonda, kumene akupita ku you gonna hold accountable. You gonna hold them accountable. Anthu amene achapange fixes mina achola. Ma TV amene kaya aba mkuti akagule abwezereko. Enough of this stupidity. Muntu opuzira anthu kumaba ngati ma savage. Anda letu inu ambiri mkwendere kundende. Kundende etu za Malawi kuli anthu oti siwokuba. Anakangochola chimanga munda mwa munthu chifukwa cha njala. Njala yoyipa nga inu. Because you put it in a system. One way of stealing. Munazika mu system. Ndiye ifeyo tikunena kuti Malawi tu they don't need a lot. Inu kungokonza zipatala mkhale mmankhwala. Adi makicho kudya sisani. Amalawi amazigwirira ukhanchito. Sikuti Amalawi amakupempha nomuzitenga ndrama muzapasa. Ndino amene nthawi ya campaign mumachoka ndi t-shirt yanu 1000 kwa chanu nkumapita kwa asatira Amalawi ati. Koma Amalawi mukamvesesa bwino. Amalawi chimene amafuna nkuna kuti akagwira ganyu yawo azitha kugula chinthu mu shop mucha. Managing to buy whatever they can buy mu shop. Then IMCP ndiya DPP musabwere ku public because at the end of the day we know kuti you flock together. Anani nakale achaba mbwachawo akudya makeke kuti zimenyana ni kuuza mizika. Inu mumakhala mumenya na ife tikudya limozi makeke sugar diabetes ndikumata mikira zimezija. So we know kunena kuti mumatha kukangana kunja uku koma kuseri kucha muli limozi. Ndinkana 67.3 billion ija posa chedwa apa yadusa nkumapita ku State House. Ndrama imene ija ifufuzidwe imakatani ku State House. Ifufuzidwe eso. Chifukwa kumene kucha ndikuba daylight aliyensa kuona. Without holding those people accountable. Parliament yose ndukayidusisa ndrama imene ija. Mmati ikukatani ku State House. Ndalama. Nzipatala mulibe mankhwala. Inakagwira ntchito yanji ndrama imene ija. So tili pakatangale. We want to fight against corruption. It starts with us. Mubwere poyera mulongosole bwino ma handover amene munapangana kuti ku State House munakusiya kuli kotani. Zaonongekera m'manja mwa ndani ndipo waononga yondani. Tisamve ndikubwerezaso tisamve kuti ku State House tikukonza ku State House ndi 20 billion
ndi 20 trillion. Andale ndino anthu oyipa mitima, ndino anthu okuba. You don't understand how people suffers in the villages. Mene zinthu munga zikwezere, iniyo mukweza zonse, koma anthu akumamiza cha, they fail to buy. Inu ndalama zokuba zija mumakagulira, nkumadya ndi ana anu nkumakhuta. Pamene awa anthu akumamiza, awukanikola kugula. Be in their shoes and understand. Muli inuyo, mungamve bwanji. Mungamve bwanji. Ndiye ine chimene ndikupempha ndinakuti IMCP musatitengere kuntoso. Adadi ndakuchosa ndikondikaya. ADPP musatitengere kuntoso. Ndikuyankhula ndizipani inu. Musatengera amalawi kukayesa. Anthu okuba inu. Mwanimve? Ndino anthu okuba. Whatever mwapanga ku State House, amene mwapangayo, mupange fix. Ma taxpayers ndi anthu. Amene mwaphwanya, kaya mwaphwanya ntondo ku toilet mukagule, just represent it. And in life, ukazindikira unati komatu ndapanga ucha ndine. Malo mota yambe kumandipanga investigate. Mwaphwanya toilet tangupita mukagule toilet yo mukayibwezere seko exactly like yomwe. Mwakaphwanya TV gulani mukapereke. Milandu yanu izakhala yochepa. Because sometimes mwina kapena satana nango kugwirani. Koma zonena kunena kuti kujeni kuti kumva kuna kuti kwaonongera. Akuti for some reasons sanga jambule fund ku State House. No, jambulani. Ndi mmene mmabela andale. Ndi mmene mmabela. Ndino anthu oyipa, ndi mmene mmabela. So mukuyeneka muzitolere. Mubwere muze mtundu wa Malawi. Because at the end of the day, every Malawian is affected. Kaya iweyo ndindani, kaya iweyo ndindani, you are also affected. Uyu satana laba isendi kumpasa mpata. Chifuka amphawa agenda amene wawo. Zisiru zijazoti olopo gona alibe. Amene amafuna kubwera mu comment section ndikumaza yankha. Okubaja ndamene wawo. Ndamene wawo. Anthu oti alibiretu kena kali kose. Awa ata Yerusalemu chani amene wawa olo nkhwapa mukununka alibe ololo oni ngati uyuyu kuti apake munkhwapa. Alibe olo vaseline olo bathing towel chipukutire ni bathing towel amene wawa Yerusalemu kaya ndiliti. Zimene ndikuyankhula panopo including iyeyo is affected. Koma afuna abwere panazini pana ndine ndichifukwa chake anthu ambiri ni you are cursed. Ajina Yerusalemu inuyo with your fourth generation you are cursed. Because mmakaputa ndikusiya manyi ama komentano pa anthu oti sungwadziwa. Ndifo chaka ambiri mmakhala mukupha benyerere kumavutika ndi dziko. And I'm not here for you. If you know kunena kuti zisizi kusangalasa, get out. Get out. Chokapo pa. Ukuzatani pano who invite you? Iwe ndiwe Peter wa Mutharika. Iwe ndiwe Chakwera. Iwe ndiwe Chakwera we. Mbava zisiru za anthu inuyo. Amene mukunongesa dziko. Asatana. Osamaza ndiputira ine dala pano. Osama ndiputira dala ine pano. Ndi amphawa amene wawa azafa ologali moto asanayione amene wamuti andana a Yerusalemu. Gali moto azafa asanayione amene wawa achisiru. Zimene ndikuyankhula pano ndikuyankhula ndandala. Andale swears. Amagwira Bible chonchi andale. They hold the Bible. Kumalumbira atagwira Bible. Koma nkumakaba ndikumanama ndikumapanga confess ma social media muno. Iweyo kabwere panopo iweyo Yerusalemu baso zinthu tukwanene. Ine satana ine nakuza kuti ndinoyera mtima ndine satana kumene we siku ndona matatu onse wandalembawa. Yes, I'm yet to finish. Koma ndimalembera ndrama zanga. Sindiba ndrama za munthu. Ndipo sindikakatenge ndrama za munthu nkumalembera uje zofuna zanga. I'm old enough to work hard ndikupanga zofuna za moyo wanga. You understand? Osati kuba anthu akuvutika. You are a dead walking zombie. Ndinkana inuyo mumalolera kunena kuti muzimutukwana munthu amene ine ndikuyankhula nato ndi Peter. And you cannot stop me. Peter ayo ndi munthu oti anali kuno ku America. He understands democracy.
He understand Peter. Kuti ufulu wanga, my opinion. He understand it well. Jenny Ansah has been in the UK. Akubanga understand freedom of speech. And I'm not here for my sake. Ngati mena mapangira antu ena. Kuti iyayi ine ndikumenyera ufulu. Hey, mundiganizire. I'm not a dead walking zombie. In what I do here, I speak for the poor people that are helpless, speechless. Kumamisi kuchi. Zoti kulibe olopita uche sikuti angakakumane na also. You get my point? So don't come here ndikumandi tukwana. Ine sinnakuze kuti ndinowera ntima ine ndipo ndi satana yoka. But usatana wa ine ndifuna ndikuzi. Pozile mbatatu ndrama zake zanga. Mamuna wanga atenge andilembe tatu. Sindilenga ndrama za muntu. Sindiba ndrama za muntu. But iwe kuti tikupange research. Ndiwe muntu one kuti iwe a law breaker. Mwina umagwiririra so anthu iweyo, anthu ake ndinu. Kuba kuli apopo. Ngati uli mu office mwina ni magulu ake ndinu acha mumagona zikaza ine ake mu office. Chifukwa chona mfuna mwapange promote. Mwina magulu ake ndaje kuti mumaiziwa law. Ngati ena ake ako ame huko. Kumugona mwana wa zaka 15 nkumupitisa ku rent. Ndikupanga abandon family menje nkupita kumaka kwatira family ina. I'm not like that. I'm representing that person who is from the village, who don't have anything. So you are Jerusalem. Please get out. I'm talking to Peter, His Excellency. He's my father at this point in time. So anything I want to talk, I'm going to talk with him. Because Malawians are trusting him. Malawians never trust the people he's choosing. The people he's choosing is him, his responsibility to look as a Mulakwise. That's what I'm talking. Iwo wa president, akuniva zimendi kunene, enda kuziwa kunene nukwe klazanze. You understand me? I'm talking to somebody who is exposed. Peter is exposed. Peter has been in America. Jerusalem. Uli kuti iweyo satana ngatiwe. Uli kuti satana ngatiwe. Mphawi wachabe, you don't know life. Ukale chete. You are affected mostly. Anthu amene makhala affected. Ndinu, uwaona zako wa MCP ukwayamba kuululana. Koma nthawi yonseyi pa social media kunali boma ndilomweli. Akupanikika iwache. Akuzuzika. Lelo upita ukaone ma social media platforms what they are saying. Instead of kuzuzulana, no one is going to vote for MCP in Malawi. MCP, nobody voted for MCP in Malawi. In the first place, ayambe pamene panambira MCP kuti azipeze wajali mboma ndicha Toast Alliance. Toast Alliance imene anayipanga hijack. Zimezo zivesi mfuna kumva. Unavotera kuti MCP. Iwe ngati unavotera kuti MCP, tell me. Because ineyo am alive and I follow things. No Malawian never casted a vote for MCP. Need to get in a town. So, Malawi is not voted MCP. You can see who these people are gangsters. These people are gangsters. They are coming out. We are going to if a sitting now, we did the handover. They must come out. Ndiye anthu amene anapangana nawo handover. If what we want is people to be held accountable, that's it. We do not want to hear kuti tatenga 20 trillion ikukonza ku State House. It's none of the nation's business. We already know kunena kuti Malawi ili pa mavuto akulu to be solved. But hearing kunena kuti yayi ife tachikako bwino ndi zimene andale wa mapanga. Cholinga azibelapo. Ndrama zambirimbiri zapita nzipatala mulibe mankhwala. Ndiye inuyo no kunena kuti IMCP ndi DPP mutuluke mululane ndipo kusakidwe amene apanga zimenezo abwezerese zimene aphwanyazo. Ngati mukuti aba ma TV agule oka. Aphwanya toilet, Jambulani toilet yo agule oka. Izi zomati kapu la 100 kwacha muzigulisa kapu limozi 100,000 5 million. Zimenezo sizo kuchitika this time around. We are already had enough. Anthu afa ndi angati nziteze. Anthu azuzika ndi angati. Chikusangalasani ndi chani kuti anthu 100 oka you should just benefit. Anga muzazitenga kumanda. Come on guys. So a president, a Peter, inuyo, I will not call you a Malawian. You have a spirit of an American. Dinkana mabaiza wina aliyense ni kuchuza Justice Jenny Ansah.
God is working in you. Bwerani pamodzi ndi awa IMCP wo. Anthu amene apanga zolakwika ku State House akonze zinthu zimenezo. Kusapezeke kuti kutuluka ndrama yomati kukakonza kumene kucha. No. When we say hold the people accountable, this should start right now. Anthu amene aphwanya wapezedwe. Whatever asset they have, let them sell it. Akakonze zimene aphwanya. Ma taxpayers anthu zipatala mudakalibe mankhwala. Chakudya chodula. Things are not stable at all. Who does that? So pakati pazipanizi which is means DPP or MCP. Excuse me. Personally, ineyo, I'm not trusting both of them. Apita muli apa. Ine ndikuyankhula nanu ngati amalawa anavotera ineyo. So sinima kupanga ni ineyo ndifuna mundimvesese. Ine ndine mwana wanu. I am a different one. I'm a different Malawian. In my spiritual, the way I'm understanding this, I cannot mix you with DPP. Inu nima gwimisa ni panopo from convention. Nima gwimisa ni panopo sinu partisan in DPP. So our DPP, anyamata anu DPP, ndi anyamata our MCP. Atuluke, atuuze. Ndipo anthu amene apanga zimene zicha apite akakonze zimene zicha. Asakuipisira ni mbiri inuyo. Asakuipisira ni mbiri inuyo chifukwa mwabwera kuzakonza. Ine ndaona mene mwasankhira kabineti yanu. A president ndipo ine ndinapanga video kukumbusa because I live by history. Not as in because ndikukumbusa ndikuti ndikuwada anthu. History ya Japonto. I put up. History ya Mwanamveka. Acha. I put up. History ya Gangata yemwe. I put up. So, because I have faith in you, the spirit of an American that you have, you are going to hold them accountable. Anisho, hey, we are still trusting you. And to masankao, inu yosopano, open your ears and eyes. Asakula kwiseni. See the love that Malawians have for you. That's the love that you need. Until the day you get out of this planet Earth. People will love you. People will talk about you. That's what everyone needs. To believe a beautiful legacy. Musalolele anthu okuba awa. My dead walking zombies awa. These useless human beings. Anthu awawa ndi anthu oti mitima mwawo is all about them. They don't care about another person. Musawalolele. Abwere seni pamozi, hold them accountable. Amene awo nonga ku State House. Akwanze zimene. Tisamve kunena kuti wina wake nduna ina yake kuti okay tikutulusa 7 trillion. Imene itakonzera ku State House. Ayi. Amene awo nonga starts with them akwanze. Akonze. Mujambule ma pictures atuluke ku mtundu wa Malawi. Amene waphwanya ntondo akagule ntondo. Mukamuyikise. Mukachoka pamenepo apasidwe chibalo akamaliza. Asale mitengo dzikolo adadi mulibe mitengo. Dziko lathu mulibe mitengo. Mbambadi pa. Awandale ndikale anayamba magemu awo opeperapo. China chimene ndifuna kunena ndichonena kuti adadi be careful ndi achinyamata awa. Mahule azipani awa. Angoona kuti ku MCP yatulukamo. Ayamba kale ena atuluka. Abwera ku DPP. Ndaona kaya muti mwana wa azikhale ngoma walowa ku DPP. Kaya wina uja mukuti watani walowa. Ndanena kuti andale adadi ndi anthu oyipa. Inuyo mundale mu DPP munatulukamo kale. Be careful. Be careful. Anthu awasakuipiseni. Malawi osauka uja pemphero lake lolira ndilo wawa. Inuyo deliver. Olemekezeka Justice Jane answer. You have been a former judge. You know what it is justice. Hold people accountable. Help APM. Because the APM is not of a part. That's the truth about it. Tikapanga understand.
chifukwa tikatenga DPP yo inamulakwisa kale that time samayeneka achoke APM koma because anafika point yoti samadziwa what is happening inside ifake utero ndiye ino DPP ndiye MCP mafaksan mbwire nawo poyera anthu amene aphwanya ku State House kuti munene kuti ndi ndani anthu inu ndi anthu oyipa mitima andale ndino toyipa mitima inu so mubwera lero no for security reasons we are not going to take the pictures out mukuopa chani chavuta ndi chani kungojambula mtondo mukajambula mtondo wa toilet ophwanyidwa ndi State House mukajambula pamene panali TV po kandi pa koma ndi anthu aonako for security reasons ya chani kuba maganizo kuba tikunena kuti musiye kuba ndi dziko lanji loti muzingoganiza zokuba COVID ndalama zonse munadya ungu Cyclone Fred ndikunena pano anthu akumamizi uko ndalama zimene the whole world wide tend to Malawi and help koma mupite ku muzino ya dadi mukawo mene anthu akukhalira pakona mvula ikamagwa ndikumadontheredwa anthu osauka amene akudalira anthu amene inuyo amene mwayikidwa mu office kunena kuti you should deliver not knowing kuna kuti mu office ayikamumbava zimene zikuyeneka ukakhala ku maula uko kuchichiri prison uko prove these people wrong. Peter Arthur Mutharika. And I know your mindset. Muntu amene anabwera waphunzira ku America, wakhala ku America. I know your mindset. Your mindset is what you showed us per conversion. Kukashula amayaja former judge. Because you know how dead walking zombies made you to be ukapangidwa kick out. So our media andaliwa yawo ndi business ndikupita ndikapakule mo zanga is all about zanga. They are greedy and evil at heart. Dad ine ni mwana wanu tuwani ingati sungu ndiva ndine prophetess oposa ma prophet mwina I can say osa mine mulina hu Malawi. I don't see any prophet befit the way I am. But many people go say I have tattoos that go hate me for no reason. But spiritually, ngiskoko. Na bandati mbili zao nzoipa. Exactly. Maada Angela nthawi ya APM munaona kuzikwanje. Anthu oipa awa anthu akuba mola pizza. Exactly. Ndeti samve kuti yayi 20 trillion ikukonzera ku State House kuti amene awononga hold them accountable. That's what we are talking about. Into one ndirekeze pomwe.